bankrutują. Co się stanie na przykład, gdy, nie wiem, ile u Państwa jest umowa. Z tego, co Państwo mówią, na posadowienie prawdopodobnie jest na 30 lat. I to jest błąd ze strony ludzi, którzy to podpisali. Dlaczego? Wiemy wszyscy dlaczego. Po prostu w moim rejonie, gdzie my jesteśmy, piszemy 29 lat. I ta umowa ma inną wtedy postać. I jeszcze raz mówię, zaczynacie Państwo tak jakby od końca. Nie wiem dlaczego to jest. Ludzie są, widzi Pan, bardzo do Was zrażeni, bo nie było w ogóle tej informacji. I mówię, ja osobiście kilka lat temu chciałem pobudować takie 2 wiatraki, bo mi na to jest stać. Gdy się dowiedziałem wszystkiego o tych wiatrakach, nie od Pana, dowiedziałem się od Niemca, od Chińczyka. Proszę Pana, zrezygnowałem z budowli, bo od mojego domu jeden by był 360, drugi 500 metrów, a od wioski by był też 500 metrów. Czyli warunki raportu bym spełnił, na pewno. Ale mówię, od paru miesięcy jeżdżę po Polsce, bo chcę też dociec, jak to jest. Czy to jest naprawdę tak, jak twierdzą Państwo, środowisko, że to jest tylko internet i ci ludzie są nawiedzeni, czy to jest rzeczywistością. Niech mi Pan wierzy. Margolin jest taką pokazową tą farmą, do której wycieczki jadą z całej Polski i mi wstyd jest za firmy wiatrakowe, jak radni wracają z tych wycieczek, z jakim przekonaniem, w jakim stanie, wie Pan, to jest naprawdę, to jest żenujące, że Państwo organizujecie takie imprezy, bo to są za Wasze pieniądze organizowane te wyjazdy. Taka jest prawda, proszę Pana. I mówię, co było zacząć w ten sposób? Przyszliście 5 czy 6 lat tu do tej gminy, bo na pewno wtedy już byliście. Trzeba było z tym państwem rozmawiać, a nie dzisiaj Państwo dyskutujecie, czy dom mieszkalny można postawić, czy tylko postawić budynek gospodarczy. Wiadomo, że te strefy nie zadowolą nigdy nikogo, bo takie mamy życie, proszę Pana. A dzisiaj Państwo tłumaczycie, że tym bardziej, że na tym etapie, z tego co ja się orientuję, to już tak wiele nie można pozmieniać w tym planie przestrzennego. Tutaj dzisiaj to tylko jest ukłon do Rady po prostu. Rada może zadecydować, przyjmie go, czy nie przyjmie. A radnych nie ma, więc tak się po prostu, ale to nie tylko u Państwa, bo jest to we wszystkich gminach. Dziwnie jakiś taki schemat w Polsce powstał, że gdziebym nie pojechał na podobne spotkanie, to albo radni znikają, albo wójt zachorował, a w sumie stroną, która tutaj dyskutuje, to są mieszkańcy i samorząd. Państwo to po prostu dzisiaj jesteście tak zwanym inwestorem, ale praktycznie ja uważam, że nie powinniście brać dzisiaj w tej dyskusji. Dlaczego? Wszystko już jest opracowane do tego etapu. Był raport, jak zwykle w każdej gminie, nikt tego nie czytał, ani Pan burmistrz, ani żaden Pan wójt, nikt ze służby tej, która powinna się zapoznać, nie czytał, a oprócz, proszę Pana, klepnięcia przez RDO i Sanepid, każdy samorządowiec tam pisze w ustawie, może poprzez Radę do dodatkowych opinii zasięgnąć. Proszę poczytać wyraźnie.